Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê rûmetdarî. Dersa ma ewro dewam kena. Reyna panc çekuyê ma estê, ma qayît bikerê. Kirmanckî û îngilizkî. Merkezperest, centralist, komel, society, masa, table, kitabgeh, bookshelf, raywanî, journey. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bixebitnê. Çekuya ma ya verêne merkezperest. Ma qayît bikerê. Komara Tirkîya dewletêka merkezperest a. Îngilizkî: The Republic of Turkey is a centralist state. Çekuya ma ya dideyine komel. Ma qayît bikerê. Komelê Kurdistanî raştê asîmîlasyonî yeno. Kurdistan society has been assimilated. Çekuya ma ya hîrêyine masa. Ma qayît bikerê. Serê masa de peykerê Puşkînî esto. Îngilizkî: There is a statue of Pushkin on the table. Çekuya ma ya çarîne kitabgeh. Ma qayît bikerê. Kitabgehê birayê mi de kitabê şîîranê Cegerxwînî çin bî. Îngilizkî: My brother didn't have Cegerxwîn's poetry book in his bookshelf. Çekuya ma ya peyêne raywanî. Ma qayît bikerê. Ciwanî par raywanîyêka derge kerde. Îngilizkî: Ciwan made a long journey last year. Temaşevanê ma yê rûmetgiranî, dersa ma no hewte qedîyaye. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.